Шупашкарти инженерсем петрушкӑпа укропа, базилика, пӗтнӗк курӑкне, ҫырлана гидропоника меслечӗпе ҫитӗнтермелли сити-ферма шутласа кӑларнӑ. Ӑна предприятин мачча тӑрринче вырнаҫтарнӑ. Ятарлӑ фермӑна Шупашкарти вӑйӑмлӑ агрегатсен заводӗнче пирӗн ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсенчен пуҫтарнӑ. Халӗ столовӑйӗнче яланах витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫ пур. Ҫак ҫӗнӗлӗхе аграри университетӗнче те усӑ кураҫҫӗ. Хӗвелсӗр ҫитӗнтернӗ ҫимӗҫсем ҫӗр ҫинче ӳснисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пирӗн корреспондент Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Сити-фермӑра ешӗл ҫимӗҫе ҫӳлӗксем ҫинче вырнаҫтарнӑ йӑрансем ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Тухӑҫа ҫулталӑкӗпех пуҫтараҫҫӗ. Витаминпа пуянскере столовӑйӗнче апат пӗҫерме усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫимӗҫе Шупашкарти пӗр ресторана леҫеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тупӑшӗ хальлӗхе пысӑках мар. Ӳсен-тӑрана ӳстермелли хатӗрсене мачча тӑрринче вырнаҫтарнӑ. Кунта нумай ҫул вырӑн пушӑ тӑнӑ. Ҫавӑнпа та лаптӑка тухӑҫлӑ усӑ курас тесе завод ҫӗнӗ енпе ӗҫлесе пӑхас тенӗ. Хальлӗхе ку пӗрремӗш опыт. Ҫитес вӑхӑтра сити-фермӑна анлӑлатас тӗллевлӗ. Хулари агротехнологисем проект ертӳҫи Михаил Алексеев сӑмахӗпе, ҫак меслетпе пур ҫӗрте те, путвалта, промышленноҫ предприятийӗнче, хваттерте усӑ курма пулать. Чи кирли ультрафиолет кӑларса тӑракан ҫутӑ тытӑмӗ, шыв тата тутлӑхлӑ япаласем. Завода килекен хӑнасене кунта ҫитӗнекен ҫимӗҫсене тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Теплицӑри ҫимӗҫсем лайӑх ҫитӗнеҫҫӗ. Сӑмахран, кунта базилик, руккола, петрушка тата мята. Кунта вӗсем валли лайӑх майсем туса панӑ. Сӑмахран, кунне темиҫе хут шӑвараҫҫӗ. Шыв ҫӳлтен килет те аяла анать. Унсӑр пуҫне сывлӑш температури яланах пӗр шайра. Ҫӗр ҫинче ӳснисенчен ҫак ҫимӗҫсем нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Сӑмахран, базилик тутанса пӑхатпӑр. Чӑннипех те, питӗ тутлӑ. Ҫакӑн пек теплицӑра помидорсем те ҫитӗнтерме пулать. Конструкцисем нумай вырӑн йышӑнмаҫҫӗ, пилӗк-тӑваткал метра яхӑн. Ҫав вӑхӑтрах пахча ҫимӗҫ лартмалли лаптӑкӗ сахалтан та 30 тӑваткал метр. Йӑрансене хутлӑ-хутлӑ вырнаҫтарни ҫакна тума май парать. Сӑмах май, сити-ферма валли кирлӗ пайсене кунта заводрах туса кӑлараҫҫӗ. Инженерсем стеклопластик усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ҫӗрмест, тутӑхмасть тата чӑтӑмлӑ. Ҫак хатӗрсене ыйтакансем те пур. Чӑваш аграри университетӗнче ҫӗнӗ технологие алла илнӗ те ӗнтӗ. Унта темӗн тӗрлӗ ӳсен-тӑран ҫитӗнтереҫҫӗ. Лаванда та пур. Вӑйӑмлӑ агрегатсен заводӗнче пушӑ вырӑнсене тухӑҫлӑ усӑ курса тата нумай пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Дмитрий Макаров.